Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы иалаҳкааз ажәабжьқәа: аԥарақәа рмузеи аартра, аҳауа жәларбжьаратәи амш, амшынҭалара асезон аҽазыҟаҵара. Аԥсны аҳәынҭқарратә усқәа рҿы илшара ҷыдеи амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы илагалеи рзы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Константин Константин-иԥа Озган ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Инал Лукаша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Константин Озган иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, лаҵарамза 15 рзы 92 шықәса ихыҵуазаарын. Антикатәи абжьаратәи ашәышықәсқәа, арабтәи ахалифат иаҵанакуа аамҭа хҵәаха, Византиатәи апериоди, Урыстәылатәи аимпериа анышьақәгылази Асовет Еидгыла аамҭазы уҳәа ҳтәылаҟны ахархәара змаз еиуеиԥшым аԥарақәа рмузеи аартит Аҟәа. Амузеи аартра далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Амилаҭтә банк иаҵанакуа аԥаратә музеи аартуа атәыла ахадеи Амилаҭтә банк анапхгаҩи Аԥсны абанк амузеи аиҳаби ацаха аԥшь ԥырҟеит. Амилаҭтә банк амузеи аргылара нап аркын 2019 шықәса алагамҭазы. Амилаҭтә банк анапхгаҩы Беслан Бараҭелиа ишазгәеиҭаз ала, дара аҳәаанырцә еиуеиԥшым анумизматикатә цәыргақәҵақәа рхы рыладырхәуан, ажурналқәа рҟны иркьыԥхьуан Амилаҭтә банк аԥарақәа ирызку аматериалқәа. Урҭ аинтерес рызцәырнагеит анумизматцәа, насгьы иадҵаало иалагеит ирбарц абарылшо ҳтәылаҟны ахархәара змаз аԥара ҿырԥқәа, убасалагьы ицәырҵит аидеиа амузеи аартра. Как вы знаете, во всех странах мира при центральных банках существуют музеи, где представлены фонды, в которых хранятся монеты, обращающиеся с древнейших времён, так и современные монеты, которые эмитируются банком. Но мы решили совместить эти две вещи. Во-первых, создать фонд, который будет, безусловно, расширяться. Мы за год не можем хвастаться тем, что смогли собрать всё, что возможно. И, наверное, это невозможная задача, но, тем не менее, сегодня есть что показать. Музей, мне кажется, тоже будет способствовать тому, чтобы сделать Абхазию ещё более интересной и популяризировать историю, достаточно богатую историю нашей страны. Амилаҭтә банк амузеи аҟны иаарԥшуп еиуеиԥшым ашәышықәсқәа рзы ҳтәылаҟны ахархәара змаз аԥара ҿырԥхкқәа. Араҟа ицәыргақәҵоуп антикатә, абжьаратә ашәышықәсқәа ирыҵаркуа амонетақәа, Аԥсны Урыстәылатәи аимпериа ианалаз аамҭаз ахархәара змаз аԥара ҿырԥы, ареволиуциатә периоди Асоветтә Еидгыла аамҭазтәи аԥарақәа уҳәа. Это боны, напечатанные, одни напечатаны в Цандрыпше, это частные денежные суррогаты, вот, а это гагрские боны. Это были, они просто... При меньшевиках это, да? Это как раз большевики, когда захватили в Гаграх власть, они успели за вот этот месяц, что находились у власти, напечатать боны. Аԥсны абанк амузеи аҟны ажәытә ԥарақәеи аԥара ҿырԥқәеи рыдагьы ицәыргоуп аԥсарқәагьы, уи анаҩсгьы еиуеиԥшым амыругақәа аԥара ҿырԥ аҟаҵараҿы ахархәара змаз. Амузеи аҭааҩцәа ирыман алшара рнапала аԥара ҿырԥ аҟаҵара. Вот это можно положить сюда. Это что за материал? Это свинец. Потому что у нас... По центру, да? Да, по центру. Положил. И надо раскрутить со средним усилием. В обратную сторону? Крутануть на себя и оставить. Просто крутануть и всё. Вот так вот? Да, да, сильно. Всё. А, я не очень сильно. Нормально. Я не знал, что надо было сильнее. Вот, пожалуйста. А, уже получилось? Уже готово. Да, уже тоже получилось. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Аԥсны абанк амузеи аартра акырӡа шаҵанакуа ҳҳәынҭқарра аԥареикәыршара аҭоурых аарԥшраҿы. Иахьа избаз сгәы иахәеит, избан акәзар, иаадыртыз амузеи ибзиаӡаны иунарбоит ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳмилаҭ зҭысыз аамҭа, аҭоурых даара ибзиаӡаны, епоха цыԥхьаӡа иаанаго убри ауп, ахәыҷқәа рзыҳәан, аҵара зҵо рзыҳәан, иахьатәи аҵеицәа, уаҵәы иҟало аҵеицәа ирдыруазааит Аԥсны ацивилизациа ишадҳәалаз, ара ишыҟаз, аекономика иадҳәало апроцессқәа, шьоукы-шьоукы згәы иамыхәо ыҟазар акәхап, аха ари угәы иамыхәар ауӡом, избан акәзар, ииашаны, лабҿаба иунарбоит ҳмилаҭ знысыз амҩа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари аидеиа зхахьы иааиз, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари аидеиа иаҳбартә иҟазҵаз, аџьабаа дызбалаз. Иҭабуп, избан акәзар, зегь рыла ибзиан еиҿкаауп, иԥшӡоуп. Амузеи аҿы ицәырго аԥара ҿырԥқәа ҳазхысхьоу ашәышықәсқәа рзы Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рекономикатә еизыҟазаашьақәа шыҟаз дырҵабыргуеит. Ажәытә аахыс абас аԥарақәа аҿырпы ирацәаны егьырҭ атәылақәа рҟынтәи абрахь иаауан. Убри иаҳнарбоит усҟантәи аамҭазы иҟақәаз аимадарақәа. Убри иахҟьаны иаадыртыз иахьа амузеи даара сгәы иахәоит. Иааиуа асасцәа, атуристцәа, абрахь иааиуа ҳҭоурых ирбо, ишбеиоу, еилыркаауа. Аԥарақәа рмузеи аҟны еиҿкаахоит аекскурсиатә программа, иара убас мчыбжьык ахь знык хәыда-ԥсада ахәыҷқәа рзы аинтерактивтә лекциақәа мҩаԥыргалоит. Ҳара агәыӷра ҳамоуп абри аԥара музеи, абанк амузеи аҿар аинтерес роуеит ҳәа, избанзар ҳмузеи аҿы аԥара мацара акәӡам иаадҳарԥшуа, Аԥсны аҭоурых ауп ирбо, убри азыҳәан аԥхьара ҳҭоит аҿар зегьы. Ҿыц иаадыртыз Аԥсны абанк амузеи иаҭаарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 15 рзы иазгәаҭоит аҳауа жәларбжьаратәи амш. Иофициалтәым аекологиатә ныҳәа аԥҵара хықәкыс иаман аметеорологцәа аҳауа ахьчара азҵаара разхьарԥшра. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Аҳауа ацқьара азҵаара иглобалтәқәа иреиуоуп. Ҳаамҭазы аҳауа аҭагылазаашьа ауаатәыҩса зегь зыргәамҵуа акәны иҟоуп. Адгьыл ԥхаррақәа рҟны ахьшәашәарақәа рылаҟәра, аӡынра аҽроура, аԥшастрақәа лассы-лассы рыҟалара, аӡиасқәеи аӡиақәеи рҭабара, аԥстәқәа рыхкқәа реиҵахара ауаҩытәыҩса ихҟьоит ҳәа азгәарҭоит. Аҳауа аҽахьаԥсахуа аԥырхага ӷәӷәа анаҭоит ауаа рыфатә, рыжәтә, рыԥсҭазааратә, рмазаратә шәарҭадара, иара убас анырра рызнауеит аԥсабаратә аагарҭақәа. Ҳаамҭазтәи аҭҵаарадыррақәа иахьа уажәраанӡа аҭак рзыҟамҵац, адгьыл аҿы аҳауа ԥхарра есааира ишьҭыҵлар, шаҟа лассы аҳауа аҩныҵҟа амашәырцәгьа ҟалар алшо. Аха аекологцәеи аметеорологцәеи ргәаанагарала, ауаатәыҩса рымч ақәхоит арҭ аԥсахрақәа рахырԥара. Иахьа ҳҭагылоуп жәларбжьаратәи апроблема ду ҳаизышьҭоу аҳауа еиҭакрақәа аамҭа. Уи зыхҟьаз еиҳараӡак еиуеиԥшым аҳауа иалоу агазқәа рпроцент ацлароуп. Арацәа-ҵәыҵәыратә газ, урысшәала иуҳәозар, углекислый газ ҳәа изышьҭоуп, процентла уҳәозар, 60% инеиҳауп. Иҟанаҵозеи ари агаз аҳауаҿы? Аҳауа ԥхарра шьҭнахуеит. Иара Аԥсны ҳалацәажәозар, ишыжәдыруа еиԥш, аҳауа ԥхарра акырӡа иҳаракхеит. Убри азы ҳара иаабоит еиуеиԥшым аҳауатә еиҭакрақәа. Хаҭала Аԥсны еиҳараӡак ирацәахеит ақәабаа-сабаа леира, аҳауатә лышәшәақәа хаҭала рлеира ҳҳәозар, иахьа иаабо аҳауатә еиҭакрақәа Аԥсны азы хаҭала ацәаакыра иаҳагьы ишьҭыҵит. Процентла уҳәозар, 89%-к аҟынӡагьы. Убри азы ҳаԥхьаҟа иҵегьы иаҳзыԥшуп еиуеиԥшым аԥсабаратә цәырҵрақәа, убри азы иахьа иҳамазароуп убри аҭагылазаашьа, иҳамоуп ҳәагьы азысыԥхьаӡоит сара, хаҭала аинститут усзуҩык иаҳасабала, еиуеиԥшым аибыҭақәа, техникалагьы ҳацәгьаӡам, иаҳзырбо абас еиԥш иҟоу аиҭакрақәа рымҩаԥысра. Ҳәарада, зегьы ирдыруеит атәылақәа рҳауатә ҭагылазаашьа шеиԥшым. Хаҭала Аԥсны аӡбахә ҳҳәозар, аратәи аҳауа субтропикатәахь иаҵанакуеит. Аԥхынра араҟа ишоуроуп, аӡынра ԥсыҽуп, аҳауа ацәаакыра акәзар, ашықәс зегьы ҳаракуп. Иҳәатәуп Аԥсны ладеи-ҩадеи рыбжьара ишышьҭоу. Иагьааннакылоит иакымкәа аҳауатә цәаҳәақәа. Ашықәс зегьы аҳауа аԥхарра бжьаратәла 15 градус ыҟоуп. Аҳауа ацәаакыра акырӡа еиҳа иҳаракуп Аԥсны, избан акәзар ари, ишыжәдыруа еиԥш, амшын азааигәара ауп изыхҟьо. Иара убасгьы аҳауатә лашәақәа руеира акырӡа иҳаракуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа раҵкьыс. Уажәы Урыстәылатәи аҳәынҭқаррақәа ртәы ҳҳәозар, иара Москва иаҿырԥшны ҳцәажәозар, ижәдыруеит, уа иаҳа аҳауа цәаакыра маҷуп, аха аҳауатә лашәақәа руеира уагьы даараӡа иҳаракхеит абри ҳазҭоу ашықәс. Уаанӡа амшын аҿықәаҿы Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа маншәаламызт, иаакәыршаны ӡмахрын, акаршәрақәа рҿанхаразы аӡмахқәа ҭарбатәын. Азеижәтәи ашәышықәса ианазааигәаха, аҵиаақәа реиҭаҳара иалагеит. Зегь реиҳагьы хәарҭара зланы иалкаахаз аевкалипт акәын. Уахыки-ҽнаки рыла аевкалипт иажәуаз аӡы 200 литра рҟынӡа инаӡон. 1956 шықәса рзоуп ауааԥсыра амшын аԥшаҳәа азааигәара инхаратәы аҭагылазаашьа аныҟалаз. Убас маҷ-маҷ Аԥсны курорттә ҭыԥны иҟалеит. Ашәаԥыџьаԥ абри аҳауатә ԥсахрақәа рҿы ароль инанагӡо акырӡа ирацәоуп. Иаҳҳәозар, уажәы еилыркаарц азы зегьы исҳәо, ауаҩы иҩныҵҟа арԥҳақәа инарыгӡо афункциа нарыгӡоит ашәаԥыџьаԥ. Аеҵәара еиҳазароуп ақалақьқәа рҿы, уи иаанагоит асаба маҷхоит ҳәа, имаҷхоит аҳауа аԥхаррагьы, иҭышәынтәалоит иаҳа аҳауа, ашәаԥыџьаԥ рацәаны иахьыҟоу ақалақьқәа рҿы. Иаҳҳәап, абри аҳауа аҽеиҭакра ҳҵиаақәа ишԥарныԥшуа, аԥхасҭа роума? Ҳәара аҭахума, ирауеит, аарҩара аныҟоу, акыр зхыҵуа аҵиаақәа уамак ирԥырхагаӡам, шаҟа ирԥырхагоу шықәсык зхыҵуа аҵиаақәа. Иаҳҳәап, уажәы ақыҭанхамҩаҿы нас ауаҩы аџьықәреи ааирыхуеит, ҳәара аҭахума. Аџьықәреи ацәаакыра мчыбжьык ианамаиоу, ҳәара аҭахума, аҩара иалагоит. Иара убасгьы нас аҽаҩрагьы уаҩы инаҭаӡом. Убыс еиԥш иҟоу аҵиаақәа, акультуратә ҵиаақәа акырӡа ирԥырхагоуп абри аҳауаҿы иаабо иахьа аиҭакрақәа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны курорттә тәылоуп, есышықәса ԥсшьара ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара иацлоит. Аԥсабара иҳазнархиаз, уимоу, сынтәатәи аԥхынра аҳауа аҭагылазаашьа зеиԥшрахо дазааҭгылеит аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиатә хлаԥшреи рыҟәша аиҳабы Асида Ахсалԥҳа. Аԥхынра уажәтәи ҳаҭҵаарақәа имҩаԥаҳго ишаҳдырбо ала, ҳазҭоу амза ацәаакыра азбжа анынҵәалак нахыс иаҳа имаҷхоит, ҳазҭало амза, лаҵарамза, иаҳа актәи азбжа ацәаакыра иауеит, маҷк иаҳа еиҵаны ҳазҭоу амза аҵкьыс. Иара аԥхын иуҳәар алшоит ашоурақәа ҟалоит ҳәа. Иара Аԥсны убыс еиԥш иҟоуп аҳауатә аилазаашьа, иазхәышықәса рахь знык аарҩара ҟалоит. Ҳадгьыл аҟны аҳауа аҭагылазаашьа аиқәырхара досу иуалуп, уи азы дарбанзаалак ихәҭаа алагалараҿы уадаҩра изацымзароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсы ҭазгьы 50 шықәса ихыҵуан Аԥсны афырхаҵа Геннади Автандил-иԥа Ашәба. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага раԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳаԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дыруаӡәкуп. Геннади Ашәба далахәын Гагра араион ахақәиҭтәразы ажәылара. Уаҟа иара имацара 10-ҩык аӷацәа ҭаирхеит. Иара убас Геннади Ашәба Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы ажәыларақәа дрылахәын. Акәылӡтәы техника Т-55 аекипаж далан. 1992 шықәса абҵарамза инаркны Геннади Ашәба Мрагыларатәи афронт апартизантә гәыԥ «Алан» далахәын. Иара убас ақыҭа Кәачара аӷа иҟынтә иҭазырцәуаз аԥшыхәратә гәыԥқәа «Гореци», «Малыши» дрылан. Ақыҭа Лашькьындар аҭарцәраан 25-ҩык аӷацәа зҭаз акәылӡтәы техникақәа ԥшьба ҭаирхоит. Аԥсны афырхаҵа ишьҭеиҵаз аминақәа ирхаԥжәеит акымкәа-ҩбамкәа аӷацәа зҭатәаз амашьынақәеи акәылӡтәы техникеи. Геннади Автандил-иԥа Ашәба ԥхынҷкәын 6 1992 шықәсазы Лашькьындар ақыҭа аҭарцәраан гәымшәарыла дҭахоит. Иара Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ианашьоуп. Сынтәа амшынҭалара асезон официалла иаартхоит лаҵарамза 5 рзы, аха уажәнатә ашоура ҟалахьеит, аҭҭалаҩцәагьы рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Иабанӡа зыхиоу аҭыԥантәи амшын аҟәарақәа, изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Амшын аҟәара ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара крызҵазкуа хырхарҭаны иҟоуп, избанзар, есышықәса акурорт сезон азы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыреи гәахәарыла амшын иҭалоит. Убри аан ауаа рыԥсшьарҭахь рхырго аҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш иазыҟаҵазароуп. Аҽыкәабаратә сезон официалла иаартхоит лаҵарамзазы, аха уажәгьы амшын иҭало ауаа рхыԥхьаӡара маҷым, еиҳаракгьы урҭ аԥсшьаҩцәа роуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа рзы аинспекциа амшын аԥшаҳәаҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аӡҭалара аамҭа ааиаанӡа ҩымз шагу Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ҳтәыла ақалақьқәа рнапхгареи ауаа рыԥсшьара аамҭа ахьырхырго рҭыԥқәа рнапхгаҩцәа адҵақәа рырҭеит. Дара аҟәарақәа рҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп. Амшын аԥшаҳәа цыԥхьаӡа дамазароуп аӡәы, аԥсеиқәырхаҩ дамазароуп, аԥсеиқәырхагатә нышьа иманы. Насгьы аԥшаҳәа цыԥхьаӡа аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны игәарҭароуп аихаҷамаҷа иҭажьу, избанзар, есышықәса ҳара иаҳбоит амшын шцәқәырԥо, ӡнума, ԥхынума, есышықәса убри ҟаҵалатәуп, иҭгалатәуп, ирыцқьалатәуп, ауаҩы данҭало амшын ишьапы ԥимҟарц, инапы ԥимҟарц. Насгьы убри аԥшаҳәа 20 метра рҟынӡа иамазароуп адыргақәа, амшын аӡҭалара иахьынӡауа, агьежьтә дыргақәа ҳәа иашьҭоуп. Убри адыргақәагьы ргылатәуп есышықәса. Убырҭ ахәҭақәа зегьы аныҟарҵалак, ҳара хәымш шыбжьоу аӡҭаларатә аамҭа аанӡа ҳнеины игәаҳҭоит иҟаҵо шыҟаҵо. Ҭыхрақәа раан аӡхәыҵалацәа Аҟәа Диоскураа рыԥшаҳәаҟны амшын аҵа ҭырҵаауан, аҽыкәабараан ауаа ирԥырхагоу амаҭәарқәа рыԥшааразы. Начинаем осмотр дна. Перед купальным сезоном осматриваем побережье, чтобы не было никаких желез, никаких. На данном участке вы уже обнаружили что-то? Пока ничего нету. А чаще всего что попадается? Железо. Это сколько метров от берега? Ну, от берега метров до 10. Ҳтәыла иахьаҵанакуа иҟоуп 52 рҟынӡа амшын аҟәарақәа. Урҭ рахьынтә 20 еиуеиԥшым асасааирҭақәа уҳәа иахьрыҵаркуа хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа қьырала иргеит. Абраҟа дара рхала идрыцқьозароуп амшын аҵа, иахәҭоу аӡҳәаа рбагақәагьы ықәдыргылароуп. Ишдыру еиԥш, ҳтәыла аӡиасқәа зегьы амшын иалалоит. Агәҽанызаара ду аҭахуп аӡиаси амшыни ахьеилало аҭыԥқәа рҿы. Имаҷым ахҭысқәа аӡеибафарҭа аҭыԥқәа ауаа анагахьоу. Аҟәа еиҳарак ишәарҭоу аҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиасқәа Кьалашәыреи Гәымсҭеи амшын иахьалало. Араҟа имаҷымкәа арыцҳарақәа ҟалахьеит. Аӡиас амшын иахьалало аҭыԥқәа рҟны иахәҭоу адыргақәа гылазароуп, уаҟа амшын аҭалара шыҟамло зҳәо. Аха адырга ыҟазаргьы, ауаа агәҽанызаара аадырԥшӡом. Ус анакәха, иахәҭазар ҟалап уаҟа аиқәырхаратә пунктқәа рышьақәыргылара. Уа иашаҵәҟьаны игылазароуп аԥсеиқәырхаҩцәа, аха ҳара ҳаштатла даара имаҷуп аԥсеиқәырхаҩцәа иҳамоу, зышәага маҷу аӷбақәа рзын ахылаԥшра аҟын, ҳа ҳусура аҟын аԥсеиқәырхаҩцәа имаҷны иҳамоуп, убри азын ираҳҳәоит ақалақь ахадара, ма ауаа аусурахь иргар, ҳара иазыҟаҳҵон, иҟарҵаша шыҟарҵаша иазыҟаҵан убра идыргыларц, аха макьана азҵаара аартуп убри аганахьала. Аҽыкәабаратә сезон аҽазыҟаҵараан ашәарҭадаратә усмҩаԥгатәқәа ируакуп амшын асқьалақәа рҭагылазаашьагьы агәаҭара. Асқьалақәа рҟынтә еиҳарак амшын ахь аԥара бзиа ирбоит аҿарацәа. Арахь иҟаӡам уажәы Аҟәа ҳҳәозар, аха Гагра даара ирацәоуп, убра аволнорезқәа ԥыҽҽны иҟақәаз, убра аихақәа аланы, ҵыԥх даара ҳаргәаҟит убри аҭгара, аԥҟара аҭгара, иҟоуп аҭыԥқәа иахьҳартҟәацыз, избанзар уаҳа аԥҟара амуит, иҳартҟәацыр акәхеит убыс иҭганы, убра Гагра хәыҷык иаҳа ҭагылазаашьа уадаҩуп убри аҟынтә. Амшын аԥшаҳәаҿы зыԥсы зшьо ауаа аԥырхага рнаҭоит еиуеиԥшым акатерқәа, агидроциклқәа ҳәа изышьҭоу. Дара ауаа рҽахьыркәабо акырӡа ирзааигәахоит, уи шәарҭароуп. Акатерқәеи агидроциклқәеи рзы аӡҳәаа рбагақәа ыҟазароуп. Урҭ еилазгаз ахараԥса 6000 инаркны 18000 рҟынӡа ашәара иқәшәоит. Дарбанзаалакгьы амшын иҭало агәҽанызаара аирԥшлароуп, иааигәа иҟоу ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭеимыргылароуп. Абас иҟан сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.